Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara, tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Magnum Opus. Arahan dari pendiri UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Pihak Rektorat Dekanat Jurusan Program Studi Staf Pengajar Mahasiswa Mahasiswi Regeneratif Generation, Generasi Boomer, Generasi X, Generasi Milenial, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta, Gen Gamma, Gen Delta, Generasi Epsilon, Generasi Sigma, Generasi Upsilon, Generasi Omega, UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing yang saya banggakan. Directorate Dance Department Studi Program, Teaching Staff, Student Regenerative Generation, Boomer Generation, Generation Chris, Millennial Generation, Gen Z, Gen Alpha, Beta Generation, Gamma Gene, Delta Gene, Epsilon Generation, Generation Sigma, Generation Upsilon, Generation Omega of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University, that I am proud of. Kisi-kisi materi Kuanmed Kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 1 Mei tahun 2997 Masehi, hari Senin, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KS Med Universitas Agus Salim Nasution Mandailing kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 2997 Masehi ke saat ini now tahun 2026, 971 tahun secara arus mudik dari kota Medan reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. 1st of May of year 2197, Monday, for the Governor of North Sumatra, from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University, lecture throughout time electronic teleconference, year 2997 AD to the present now, year 2026, 971 years, through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge, to the face of the global international world of the East, inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge, as our moral responsibility for future generation, for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, jurusan Teknik Pertambangan, materi kuliah, Senin 1 Mei tahun 2997 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the Faculty of Earth Science and Technology, the Mining Engineering Department, lecture material, Monday, 1st of May of year 2997 AD. Lampiran 1 Peraturan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2026 tentang standar kegiatan usaha pada penyelenggaraan perizinan berusaha berbasis risiko sektor energi dan sumber daya mineral. Appendix 1, Regulation of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia,
Number 7 of 2026 concerning standard for business activities in the implementation of risk-based business licensing in the energy and mineral resources sector. Standar kegiatan usaha perizinan berusaha sektor energi dan sumber daya mineral, standard for business activities in the energy and mineral resources sector. Subsektor mineral dan batubara, halaman 211, Minerals and Coal Subsector, page 211. Standar kegiatan usaha berupa izin pengangkutan dan penjualan, halaman 237, Business Activity Standard for Transportation and Sales Permit, page 237. Nomor izin pengangkutan dan penjualan, Transportation and Sales Permit. KBLI, klasifikasi baku lapangan Indonesia, perdagangan besar batubara, perdagangan besar logam dan biji logam, perdagangan besar mineral bukan logam, Indonesian Standard Industrial Classification, wholesale of coal, wholesale of metals and metal ores, wholesale of non-metallic minerals. Ruang lingkup (scope). Standar ini mengatur dan menetapkan batasan tentang persyaratan dalam penyelenggaraan kegiatan usaha dalam bentuk izin pengangkutan dan penjualan komoditas tambang, mineral, dan batubara, antara lain perdagangan besar batubara, perdagangan besar logam dan biji logam, dan perdagangan besar mineral bukan logam. Kegiatan pengangkutan dan penjualan mineral dan batubara meliputi kegiatan membeli, mengangkut, dan menjual komoditas tambang, mineral atau batubara, dan tidak termasuk kegiatan pertambangan dan usaha jasa. Pelaku usaha pengangkutan dan penjualan mineral logam, mineral bukan logam jenis tertentu, atau batubara dalam bentuk izin pengangkutan dan penjualan tidak memiliki izin pengangkutan dan penjualan lain atau perizinan berusaha lain di bidang pertambangan mineral dan batubara. This standard regulates and establishes limits regarding the requirements for conducting business activities under a mineral and coal transport and sales permit, covering, among other, the wholesale trading of coal, metals and metal ores and non-metallic minerals. Mineral and coal transport and sale activities encompass the purchasing, transportation, and selling of mineral or coal commodities, but exclude mining operation and service business activities. Business entities engaged in the transport and sales of metallic mineral, non-metallic mineral, specific types of non-metallic mineral or coal under a transport and sales permit do not hold any other transport and sale permit or other business license in the mineral and coal mining sector. Istilah dan definisi. Term and definition. Mineral adalah senyawa anorganik yang terbentuk di alam, yang memiliki sifat fisik dan kimia tertentu, serta susunan kristal teratur atau gabungannya yang membentuk batuan, baik dalam bentuk lepas atau padu. Mineral are inorganic compounds that occur in nature, which have certain physical and chemical properties as well as regular crystalline arrangement or their combination that form rock either in loose or solid form. Batubara adalah endapan senyawa organik karbonan yang terbentuk secara alamiah dari sisa tumbuh-tumbuhan. Coal is a deposit of carbonaceous organic compounds formed naturally from plant remains. Izin pengangkutan dan penjualan adalah izin usaha yang diberikan kepada perusahaan untuk membeli, mengangkut, dan menjual komoditas tambang, mineral, dan batubara. A transportation and sale permit is a business license granted to a company to purchase, transport, and sell mineral or coal mining commodities. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UAMM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Jumat 12 Februari tahun 2010 Masehi ke Jumat 26 Desember tahun 3000 adalah penjadwalan kuliah umum UM
Universitas Mandailing. Untuk UAMM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, dari Rabu 31 Desember tahun 3000 Masehi ke saat ini adalah penjadwalan kuliah reguler UAMM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing. Terima kasih, thank you, alhamdulillahirabbil alamin.